Мускавран кӑмӑллӑ хыпар ҫитрӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен Раҫҫей патриочӗ конкурсӑн жюри комиссийӗ Чӑваш наци телевиденине ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗртнӗ. Роспичет, Оборона министерстви тата Росвоенцентр пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗскере кӑҫалхипе 12-мӗш хут ирттерчӗҫ. Пирӗн телеканал редакторӗн тата «Туслӑх йывӑҫӗ» программа авторӗн Олеся Русаковӑн ӗҫӗ Раҫҫей шайӗнче иртекен сумлӑ конкурсра пире лауреат ятне ҫӗнсе илме май пани пурне те хавхалану кӳрет. Унта ҫӗршывӑн 69 регионӗнчи вун-вун массӑллӑ информаци хатӗрӗ тӑратнӑ 2000 ытла пултарулӑх проекчӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳшӗн Раҫҫейри чи сумлӑ телеканалсем Раҫҫей, Пӗрремӗш канал, НТВ тата ыттисем те кӗрешнӗ. Эпир Раҫҫей ҫыннисем теленоминацире «Туслӑх йывӑҫӗ» программӑн Наврус уявне халалланӑ передачи виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Олеся Русакова журналисткӑпа Зоя Яковлева режиссер хатӗрленӗ кӑларӑмра Чӑвашра пурӑнакан тӗрӗксен авалхи уявӗ пирки тӗплӗн каласа панӑ. Передачӑна тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хутшӑннӑ. Ӑна хатӗрлекенсем уяв йӑли-йӗркине пур енлӗн ҫутатса пама тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшни храма кайман ав. Ӗҫтешӗмӗрсене Раҫҫей шайӗнчи ӳсӗмсемпе чунтан саламлатпӑр. Раҫҫей патриочӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе лауреачӗсене октябрӗн 22-мӗшӗнче Белгород хулинче чыслаҫҫӗ.